Bia tujuan ni lah, ko, dak tahu bia tujuan itu lah. Apa tujuan manuruik ang? Eh, apa wanan? Apa ni? Ayo, ayo, ayo. Tak ada tempuh lah, no, tadi. Lupa. Ayo lah, esek kalian, obek apa kalian ni? Agak nuik ni. Mak, mano, no? Ah, Dan. Ya. Samo tu, ndak ado kandang apa tu. Samo dak, samo dak. Kalian duitnya, Dan. Ya. Ah, mula jalan tandang tu kayaknya itu nuik ni. Mula. Tu buat cilok dah, Bang. Ada. Awak potong preman ni, Bang, cilok-cilok dak ado awak ni. Orang ujung cilok dah, Bang. Ya. Ari bapo buah, banding buah ni. Kau ndak pulang, ndak ajak, Bang. Ah, tu dah. Lah mau kalian balap? Yang mana? Kalian berdua? Eh, den, den, ndak pandai buah dah. Tu dulu ah. Pandai buah. Tahu lah. Ah, apa lah? Tu tunda, tunda ah. Kenapa kok dai mana? Ah, bola, deh. Ya. Yang mana, nah? Juga, yang mana? Bola, nanya kalian. Ni. Lah, lah. Lah, gua. Dan tukang bikon tu, nah. Ah, kok kalau lah, lah, oh, merah kok gua. Kalian dopek kan, kancang-kancang mo. Yo, yo, yo. Nah. Ah. Satu, dua, tiga. Dopek. Kancang. Kancang. Yung ni batundo ndai yung. Wah, adi wandai yung. Iyo. Di kikuan mapi dia yung. Oh, tahu. Ah, yo tak leno yung. Ah, deh yung. Leno yung. Jubei lewat yung. Jubei lewat yung. Ah. Undang aku jago yung, wak talik yung. Kau ngecek cilok wang yung, wak tak cilok yung. Mula dah ni. Lah, apa jalan? Lah, Mak. Eh, leno deh. Dia dah dak modal deh, leno deh. Kau tunggu ai, Mak. Iyo, apa lagi kalian deh, leno empaan. Apa ni duit ni? Kono ndak rapek itu yang, Mak. Ko atak undang ko ni, Mak, ko jangan cilok wang, Mak. Ah, iyo. Eh, tak liak. Tak liak, Mak. Moh, tak liak. Moh, moh, tak liak. Tak liak. Kan dah lah liak. Tak liak, Mak. Andi lo. Dan suruh kojo-kojo mua yang menunda-nunda ya. Kan nama kojo mua tu dah. Lah, lah, tahu nak deh. Lah, lah. Lah, tak sampai, Mak. Ni tak itu deh. Kau kecil lah, cilok dak, Mak. Eh, Mak, dapat cilok dah, dah. Tidak ada. Dah. Ni, kira tunggu-tunggu di, ada, Mak. Dah. Kira ni kancang lagi dah. Ini kancang. Dulu kata wali, entah tu, ada, Mak. Eh, tu mau dia, Mang. Mapo dia, Mak? Eh, tangan dua kowek. Maju sawah ni. Iyo, tangan dua kowek sawah, cek kan. Dak sawah, Mak. Bapo tu, Mak, nak Honda tu, Mak? Yang ni si Honda dia tu, Mak. Ah, esok lah mau lihat, esok. Yo, leh, Mak. Leh. Ni baliak lah lu. Mak, yo, baliak, Mak. Mak. Mak, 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 mak. Eh, dak ado abang rumah bakunci, awak bakawan dak apo, makan rumah awak. Eh, dak ado abang rumah deh. Dak ado, Mak. Dak ado deh. Oh, ini dah. Eh. Ancua je teh tu. Anu, banjir, wah. Bapo banjir, eh, payah anjir, wah. Eh, nanti lah kau lu. Iyo. Matota ke lu. Wah, dah, mana dah? Eh, poi ka poi, eh. Sawah mana? Eh, sawah. Yo. Eh, yo, entah, Mak. Iko dalam muka. Yo, Honda, eh, tak ada Honda, Honda, wang, Honda, Honda, wang, ada Honda, eh. Nak bali Honda sih. Tu kena gitu gambar den. Kena dia tu. Bali Honda ye. Ni buah bali Honda ye. Biasa kau. Dapek kau deh. Oh, kau takakok lu, lu. Eh, dapek kau deh. Comel mak tu nah, bakunci towi lah. Kan mbok kawan towi nyo. Iyo. Mbok ngenek nyo. Tu ane kunci aman, tapi sudah kunci aman tu. Samo aman kunci tu. Iyo. Dia baliak lo dah ado nasi samba, dak liak lo. Apo dah imbau lai? Oh, dang mamba mimbau ye. Apo-apo ye. Wak mali bowe ni, kawan ni bowe tu, kadang-kadang bowe kawan tu, kunci-kunci ah. Bowe abih-abih je, payah ka sawah ni. Nyonta anak. Anak dak ado nan bahasil dia. Badan le godang. Isi kapalo ketek. Ado bunuh godang anak tu. Wah. Wah, si mangkalariang nah, bapo nyo dek ketek tu. Ah, cah mangkalariang, macam cantik mangkalariang tu. Awak dak tolong hamba dak, ado bahasil anak si mangkalariang. Bongi amak nan tadi nyo. Ah, tu, awak mani bawa cek, ambok je kawan nang cek, cek amak nan tadi. Nah, iyolah makan kamarin ini. Tak ada yang dia. Uyong tu. Tendak dia. Itu jamak ni dah, sambal dia, lihat jamak dia, nasi habis kan dia, lalu, kau tu, tu ni dah. Tak usah, biar siapa bongi, mak, dah, saya pong kau dah. Kau dah kai kami, yo. Ha. Kami rancak rumah kami, kami makan je. Dia lah, dia sambal lah, kuciang tak ado dia campak. Tapi sambal dia lihat, nasi habis ke kan je. Ang kecek samo kanila godang ni. Itu kai kami, yo. Tantu kami dia ni. Cek lah dah bongi, amak tu bongi ni jamba ni. Bongi kadang nak. Kunci dah nyagi dah makan, amak dah anu makan ni. Ni, no, ni, ni. Dak tu baliak lah kami lai. Kan baliak, baliak, kan nampak amak ko. Di pawuk dah belengkong dah, kan amak dah mana. Iyo, ayo, yo, amak nampak kan. Iyo. Preman. Amak ni kalain ni, kaya jantan kaya amak ni. Dah, yo, yo. Cak ni, ni. Yo. Baliak, deh. Deh. Ni cocok lah, kayu dak? Ado lah, beken tu, makanan dak, bongi dak? Deh. Ndak, mak mi lelok. Lah, tu, bongi tu, anu lah. Lah dingin ati amak tu, kayu dak sulit. Iyo. Milik mi lo. Iyo, iyo.